Tere õhtust kõigile siit Maakri kvartalist. Meie Spotlidi show on taas algamas. Ja kui meil on siiamaani olnud juba sellised, kuidas ma ütlen kõige paremini, väljapaistvad artistid, kes on juba mõnda aega lavadel tegutsenud, siis nüüd esimest korda on meil üks noorem artist, kes on tegelikult samuti lavadel mõnda aega tegutsenud. Minu kallis sõber Maksim Šura, tervist! Tere, Johan! Mul on suur rõõm ja au olla sinu saates. Minul on väga-väga suur rõõm, et sa said lõpuks tulla siia. Ma tean, et sa oled pikalt Eestis olnud, sest tegelikult sa ju praegu pigem elad Londonis. Räägi, kuidas sa seda me alati küsime, sest praegu lihtsalt sellest ei saa üle ega ümber. Kuidas sa koroonaaega veedad? No, sul on õigus. Ma tõepoolest juba 3 kuud olen olnud Narvas, kus elab minu perekond. Siis, kui koroonakriis märtsis oli algamas, siis mulle tundus, et London võib-olla ei ole kõige mugavam koht, et olla sellise kriisi aja jooksul. Ma otsustasin, et kuna need kontserdid, mis mul olid planeeritud just selleks ajaks, et neid kahjuks enam ei olnud. Nad pidid olema kas või siis liigutatud tulevikusse või siis lihtsalt neid jäeti ära. Ja mulle tundus, et ma peaksin tegema midagi selle aja jooksul, mis annaks mulle nii motivatsiooni kui ka sellise struktuuri minu elule. No kas see on andnud struktuuri sinu elule praegu? Tõepoolest, sellepärast, et mul on tegelikult juba 6 aastat on olnud üks väga selline pikemaajaline projekt, millega ma olen tegelenud. Nimelt see on Londoni Kuningliku Muusikakolledži doktorantuuri projekt. Ma hakkasin tegema seda juba aastal 2014. Ja see doktori uurimus on vaatab seda, kuidas on võimalik kaasaegseid orkestripartituure ümber seada klaverile. Ja kas sa oled ka ise siis seadnud midagi nagu? Mida ma olen teinud selle projekti raames on, et ma võtsin 2 suurt klaverikontserti. Üks on kirjutatud Mark Anthony Turnergi poolt aastal 2013. Ja teine on James Dilloni Andromeda. Nad on väga erinevas stiilis kirjutatud. Ja mõlemad näitavad erinevaid nii raskusi kui ka lahendusi, mida võiks kasutada selle protsessi juures. Ja ma kirjutasin nendele 2 teosele mu enda transkriptsioonid. Neid ei olnud enam olemas. Ja kuna minu uurimustöö sisu oligi see transkriptsiooni protsess, siis ma hakkasin vaatama seda asja laiemas perspektiivis. Ma hakkasin vaatama seda, kuidas võiks üldse mõtestada, lahti mõtestada selle klaviiri tegemist. Et need on erinevad meediumid, orkestrimeedium ja klaverimeedium. Ja mõtlen, et tegelikult see, mis me teeme, see ei ole kui arranžeerijad. See, mis me teeme kui arranžeerijad, see ei ole nii palju transkriptsioon, või see on just kui tõlkimisprotsess. Ja siis mulle tundus, et kui seda võrrelda tõlkimisprotsessiga, siis äkki on tõlkimisteoorias juba olemas mõningaid selliseid vaatepunkte, mida mina ka kasutada võiksin. Ja ma hakkasin lugema igasuguseid uurimustöid ja artikleid, mis käsitlesid just nimelt tõlkimisteooriat. Ja ma vaatasin näiteks sellist väga kuulsat keelekirjanikku Roman Jakobsoni. Ja tema kirjutas sellest niimoodi. Ta ütles, on olemas 3 erinevat tõlkimisprotsessi. Üks ja esimene ja võib-olla kõige lihtsam tõlkimisprotsess on nii nimetatud intralinguaalne protsess.
Ehk siis see, mis jääb ühte keelde. Siis millega võiks seda samastada? No näiteks, kui sa võtad ühe luuletuse ja jutustad selle ümber proosa sõnadega. Siis teine tõlkimisprotsess on interlinguaalne protsess. See on juba 2 erinevat keelt, nagu sa näiteks prantsuse keelest inglise keelte tõlgid midagi. Ja 3. ja kõige põnevam on intersemiotiline. Ja mis see tähendab? Semiootika on teadus märgisüsteemidest, mis moodustavad meie ajudes, meie mõistuses, et kuidas me neid opereerime ja kuidas me läbi nende märgisüsteemide tegelikult saame aru, kuidas maailm meie ümber tegutseb. Ja siis ma hakkasin otsima paralleele muusikaga. Ja ma vaatan, et näiteks intralinguaalne muusikaline tõlkimine näiteks on see, kui sa võtad sellise raskema klaveripala näiteks ning sead selle ümber nii, et see on natukene kergemini mängitav. No me teame selliseid näiteid muidugi ka siis, kui me oleme õppinud, eks ole, ja siis näiteks mängime näiteks Beethoveni sümfoonia väga lihtsaid selliseid arranžeeringuid, mis lasevad õpilastel tutvuda selle fantastilise muusika maailmaga, aga nad ei ole nii rasked. Siis vaatame näiteks interlinguaalset tõlkimist. Ja see oleks siis näiteks, kui sul on pala kirjutatud keelpilli kvartetile ja see baseerub nendel nootidel, mida on võimalik klaveril ka mängida. Et siin on väga tähtis ära märkida seda, et kui sa teed näiteks selliseid glissandusid keelpilli kontekstis, mis nõuavad muidugi noodi vahelist seda distantsi, mis on väiksem kui pooltoon, mis on klaveril kõige väiksem distants, siis seda reprodutseerida, ehk siis täielikul kombel klaveril taas kasutada ei ole võimalik. Aga kui see opereerib lihtsalt tavaliste nootidega, siis sa võid seda teha. Ja seda on teinud kõik arranžeerijad juba 19. sajandist alates, isegi varem. Aga ärme sinna lähe. Ja siis see 3. intersemiotiline tõlkimine. Kui me mõtleme intersemiotilisest tõlkimisest muusikalises kontekstis, siis see on kõige põnevam. Sest siis sa mõtled sellise meediumi peale, mida ei ole oma lõpp. Ehk siis, kui sa mõtled näiteks lähtemeediumist ja sihtmeediumist, ehk siis sinu lähtmeedium on orkester ja sa mõtled selliste pillide peale nagu näiteks mõned näiteks mõningad sellised efektid, kas vaskpillidel või siis löökpillidel, mida lihtsalt ei eksisteeri sinu sihtmeediumis ehk siis klaveril. Ja siis sa hakkad mõtlema, mida ma ikka tõlgin siin. Nagu öeldakse inglise keeles, to cut the long story short. See oli juba päris pikk lugu, aga ma üritan ikkagi jõuda tuumani, kui saab niimoodi öelda. Või äkki see oligi tuum. Sa hakkad vaatama neid kategooriaid, mille peale heliloojad ise mõtlevad, kui nad loovad oma originaalteksti. Mõtleme korraks näiteks selle peale. 19. sajandi lõppu üks väljapaistvamaid klaverikunstnikke ja muusikuid üleüldse Ferruccio Busoni, kes on tegelikult teinud väga palju arranžeeringuid, mida me teame, nagu näiteks, sa oled küll mänginud Giaconni, eks ole, Bachi Giaconni, eks siis ta põhimõtteliselt hakkas looma sellise traditsiooni, et me elustame seda repertuaari uues meediumis. Mis on väga huvitav. Aga tema on ükskord öelnud ühte asja, mis mulle jäi kuidagi nagu hinge lähedaseks. Ta ütles, et noodikiri iseenesest on juba
transkriptsioon ühest abstraktsest ideest, mida siis helilooja oma mõistuses kuidagi genereeris. Nii et kui ma tõlgin neid kategooriaid klaverile, siis ma peangi mõtlema, mis on selle helilooja jaoks kõige tähtsam kategooria. Ja selleks, et seda välja selgitada, ma tegin ka intervjuusid mõlema heliloojaga. Juba pärast seda, kui ma olen teinud oma klaviirid, ma näitasin oma klaviirid nii James Dillonile kui ka Mark Anthony Turngile. Me vaatasime neid koos ja siis me rääkisime ka stilistilistest kujunditest, mis olid nende mõlema helilooja jaoks väga olulised. Ma kohe peaks ära ütlema, et nende stiilid on nii erinevad. Turnage pigem jätkab sükest poststravinstlikku joont, et seal on ikkagi noodid, seal on ikkagi rütm, seal on ikkagi dünaamika, ta ei kasuta väga palju selliseid uusi mänguvõtteid pillidel. Tema orkester on üsna, ütleme nii, kontrolli all. Ja tema muusikud on selles mõttes natukene loogilisem tõlkida klaverile. Sa võid teha seda nagu interlinguaalset tõlkimist. Aga James Dilloni puhul see ei ole nii. James Dillon kuulab sellisesse koolkonda. Jällegi, pean ära mainima, et ma ei tohiks siin öelda koolkond, sest need heliloojad, kes siia koolkonda kuuluvad, nendele väga ei meeldi, et neid sinda niimoodi koondatakse. Tihti peale niimoodi on, jah. Peale niimoodi on, just nimelt. See koolkond on New Complexity või siis uus keerukus. Ja heliloojad, keda tavaliselt peetakse nendeks, kes seda stilistilist joond arendasid, see oli, need on Briti heliloojad 1920 aastatel. No, 80-ndatel aastatel. 80 aastatel. Ja nendeks on James Dillon, keda ma juba nimetasin, Brian Ferneyhough, Michael Finney, tihti liidetakse siia ka. Mõned on seal veel, aga need kolm on need põhilised heliloojad. Ja sellest on muusikaajakirjanikud väga palju kirjutanud, et mis liidab neid heliloojaid kokku. Ja just nimelt see, et complexity, mis on see keerukus, mis nende muusikas on. See keerukus ei pruugi olla muusikalises keeles enesest, ehk siis nootide kombinatsioonis. Nagu me võiksime mõelda näiteks serialismi peale ja buleisi peale. Aga see keerukus on pigem see, kuidas nad ehitavad üles üldise vormi, muusikateose vormi. See on nagu teatri töö mõnes mõttes, et sa paned kõik need erinevad karakterid kokku ja sellisest nagu polüfoonilisest interaktiivsest protsessist tulebki välja see lugu, see story, see narratiiv. Ja see narratiiv on nii mitmekihiline nende heliloojate puhul, et seda ei oleks võimalik kergesti aru saada. See on liiga palju neid väikseid osakesi, mis kõik liiguvad ja teevad mingisugust elavad oma elu. Kui mina vaatan sükest partituuri, siis ma mõtlen, et kuidas ma siis klaveril ei ole seda võima. Füüsilist ei ole seda võima. Ilmselt see muusika nagu väga kergesti ennast kätte ei anna ka. Ei anna. Tuleb mitmeid kordi siis kuulata. Just. On see siis hea muusika? See on väga hea muusika. See on väga hea muusika ja mulle tundub, et see on väga hea muusika ka sellepärast on natukene teistsugune teema nüüd. Aga ma arvan, et 20. sajand tõi meile kõige keerulisemad muusikajanoos. Aga miks see niimoodi on, kui me küsime, hästi üldistatavalt vastates võiks öelda, et 20. sajand on näinud ka kõige suurimaid tragöödiaid sotsiaalsfääris, poliitilises sfääris. Meil on, praegu on vist päris selline
tõsine aeg, et rääkida nendest sündmustes, et meil on praegu me oleme keset võib-olla kõige suuremat meditsiinilist kriisi alates teisest maailmasõjast. On väga palju tehtud paralleele selle Hispaania gripiga, mis oli just esimese maailmasõja lõpus. Ja tõepoolest meil on palju õppida tollest epideemiast. Ja see, kuidas on nendest kriisidest välja tulnud see inimkond, meie inimkond, aga see ei olnud ju selline nagu otsene tee. Ma olen mõnes mõttes, ma pooldan ikka sükest teleoloogilist vaatepunkti, et mulle tundub, et asjad ikkagi liikuvad paremuse suunas. Isegi kui see meile väiksemas kontekstis nii ei tundu. Aga see teekond on väga komplitseeritud. Me näeme me hakkame hoolima rohkem iga ühe inimese elust. Hoolimata sellest, et kas mida ta teeb, mis on tema sotsiaalne staatus ja nii edasi. Kui räägime füüsilisest maailmast, siis kvantumfüüsika andis meile võimalust näha nii väikseid osakesi, millest kogu maailm on põhimõtteliselt genereeritud ja loodud. Et seal ei ole võimalik anda lihtsaid vastuseid. Ja see toob meil tagasi ka selle komplitseeritud muusika juurde. Ma arvan, et mõned heliloojad lihtsalt tunduvad, et maailma kunsti ülesanne on näidata maailma nii, nagu ta on. Ja maailm ei ole mitte ühekülgne. Aga kas selle muusika esitamiseks oleks siis vaja see kadalipp läbida ka? Et sa võtadki ta nendeks kvantosakesteks lahti, teed kodus analüüsi või saab sellele vastata üldse nii? Äkki ei pea võtma? Ma arvan, et kindlasti, kui sa esitad seda muusikat, siis on sul vaja seda protsessi läbida. Ja mina nüüd oma isiklikust kogemusest võin öelda ka, et kui sa transkribeerid seda muusikat, siis on vaja veel rohkem seda protsessi teha. Sest mõnes mõttes see klaviiri ümberseadmine on just kui analüüs. See protsess on jõgune analüütiline protsess, mis sa läbid. Iga noodi, iga sektsiooni, iga faktuuri kohta sa küsid, kui tähtis see on. Okei, ma teen väikse spoileri siia. Näiteks üks minu suuremast, mitte üllatusest, sest tegelikult see oli mõnes mõttes see, mida ma tahtsin leida ja ma leidsin selle ka. Et mõlemad heliloojad ütlesid, et me kindlasti ei mõtle tonaalselt. Ehk siis see 19. sajandi mõistes funktsionaalne harmoonia meie muusikat ei valitse. Et me helistikke nii palju ei kasuta. Aga siis mõlemad ütlesid ka, et meie muusika ei ole üldse atonaalne ka. Ja siin võib rääkida Turnergy puhul see on nagu džässuharmoonia ja näiteks Dylani puhul see on näiteks India pärimusmuusika. Erinevad sellised aspektid on seal olemas, et mis on ikka andnud neile selle inspiratsiooni helikeele loomiseks. Aga lõpptulemus on see, et see muusika kasutab selliseid, see on modaalne muusika. Ja sa võtad ühe laadi ja teed sellest mingisuguse loo. Ja siis sa paned sinna peale kõik need teised kihid, mis teevadki selle muusika mitmekihiliseks ja kompliseerituks. Aga see modaalne kiht on ikka veel seal olemas. Ja kui ma rääkisin nende heliloojatega, siis ma sain aru, et see on kuidagi nagu spirituaalsel tasemel umbes niivõrd tähtis nende nagu sisemise maailma jaoks. Et see ongi üks nendest kategooriadest, mida ma tõlgin. Teine on näiteks moonutamine, et sa kirjutad midagi ja siis sa moonutad selle idee, eks ole. Ja neid on rohkem veel. Aga see on üks näide sellest, et kuidas see intersemiotiline muusikaline tõlkimine toimub. Sa rääkisid Busoonist ja mina olen ka Busoonist just lugenud seda, et ta oli öelnud ka täpselt seda sama, mis sa ütlesid ja et kui heliloojal see lugu siis nüüd peas tekib, et siis tal on siis selline jumala puudutus, et see kuskilt tuleb see idee. Ja siis ta peab selle sellise, kosmosest tulnud idee suruma kuidagi siia maapealsesse vormi. Näiteks siis noodi teksti. Samamoodi nagu Delacroix rääkis, et kui Chopin improviseeris ja järsku sündis
ütleme see teos, siis tuli ka tohutu raskust näkku, et nüüd tuleb see kuidagi nooti panna. Et see on üks vaevaline teekond. Ja Busoni olla öelnud veel seda, et kui jah, just selle heliloel siis see Jumala puudutus on ja ta surub selle sinna teksti ja interpret nüüd selle teksti võtab, ta veel seda puudutust ei näe. Ta peab samamoodi täpselt nagu sina praegu teedki seda asja läbima ja ühel hetkel, et seda puudutust taastada, võib-olla siis seal ka mingil määral midagi muutma ja lõhkuma. Ühesõnaga kuulate meie Narva fännid, kes te olete praegu selline mees, kes sellist tööd teeb, on praegu Narvas. Ma tean ka, et sa oled ju, kui me tagasi võtame ju Sillamäelt tegelikult pärit ja Narva kolisid natukene hiljem, mitte kohe päris alguses. Ja suuresti vist tänu sinu isale, eks ju? Just, sest mu isa Anatoli Širan muidugi juba pikka aega tegelenud Narva linna sümfooniaorkestriga. Absoluutselt. Mis on eksisteerinud juba üle 25 aasta ja see on tõesti toonud palju kultuurisündmusi Narva linna. Ja ta on ka omandi nagu aken. Ka Venemaalt tulevad mängijad sinna, me teame väga hästi. Eestist. No ja just. Ja solistid tulevad igal pool maailmast. Ja sinu isa on ju õppinud ka kuulsa Mravinski juures. Mu isa ei ole tegelikult otseselt Mravinski juures õppinud. Ta on õppinud Roman Matsevi juures, kes oli muidugi legendaarne Eesti dirigent ja Eesti Riikliku sümfooniaorkestri pikaajaline peadirigent. Aga mu isa on seotud Jevgeni Mravinski nimelise festivaliga, sest Mravinski veedas suvekuid tihti Narva Jõesuus, kus tal oli suvekodu. Talle ikka meeldis see liivarand. Kilomeetrid liivaranda. Ja ta jalutas mööda randa ja siis ta lõi oma interpretatsioonid suurtest partituuridest. Kas või näiteks Šostakovitši sümfooniat, mis on, paljud neist on Mravinskile pühendatud Šostakovitši poolt ja tihti Mravinski oligi see, kes neid esiettekandele tõi. Aga jah, see oli õigus, me kolisime Narva, ma arvan, see oli aasta 98. Enne seda ma elasin Sillamäel ja eks ma siiamaani olen tihti Sillamäel. Ja ma mäletan, sa rääkisid ka seda, et päriselt niimoodi nagu ütleme põhikooli lõpuni sa igapäevaselt koolis ei käinud. Et sa olid koduõppel rohkem. Jah, no tervislikel põhjustel olin tõesti pidanud olema kodusel õppel, aga näiteks kui ma tulin Tallinna Muusikakeskkooli aastal. Sa tulid veel väga huvitavast kohast ju, et sa olidki ju 9. klassi Narvas ja siis läksid ju tegelikult Peterburi muusikakeskkooli. Just nimelt. Ja ma väga hästi mäletan, kui sa tulid meie muusikakeskkoolis, me kõik teadsime, et meil tuleb Peterburi kontsist, tuleb õpilane. No, kontsis on natukene liigendus. Ja veel keset aastat. Räägi sellest loost ka, kuidas sa sattusid Peterburi, miks sa olid seal vaid 1 aasta ja miks sa tulid siis Tallinna Muusikakeskkooli? Nii head küsimused. Kõigile nendele küsimustele ei ole nii häid vastuseid. No pahatihti elu ongi lihtsalt praktiline. For every complex problem there is an answer which is clear, simple and wrong. Aga ma siis püüan kuidagi selle lahti seletada. Tõepoolest, ma alates aastast 2000, siis kui ma võtsin osa Chopini konkursist Narvas, lastekonkursist, mis oli minu mitte esimene suurem konkurss. Esimene oli tegelikult Tartu noorte pianistide konkurss, kus oli siis, meil oli täiesti fantastiline grupp inimesi seal, täiesti sükke nagu seltskond. Seal oli Mihkel Poll ja Hando Nahkur ja Jaan Kapjanots, kõik inimesed olid seal ja ma mäletan seda väga hästi ja kuidagi nüüd see tundub justkui nagu ajalooline hetk, et me kõik olime seal ja siis läksime mööda maailma tegema igasuguseid erinevaid asju ja peaks Tartus tegema ühe reunioni. Ja muidugi, ja alates sellest ajast ma tutvusin ühe Peterburist õpetajaga, Niina Siröignaga, kes oli konservatooriumi õpetaja ja tema juures ma hakkasin käima kõigepealt eratundides ja siis oli plaan minna Peterburi päriselt ka õppima ja ma veetsin tõepoolest selle aasta
selles spetsiaalses keskkoolis, mis oli konservatooriumi juures. Tegin tunde, käisin tundides Niina Sörginaga käe all ja mul olid ka fantastilised teised õpetajad. Ma mäletan, oli selline professor Rušanski, kes õpetas meile harmooniat. Ja siis, kui me andis väga raske harmoonia ülesandeid. Ja kui see oli kontrollitöös või midagi sellist, mingisugune test, siis me istuksime klassiruumis ja kirjutaksime ja siis ta kõnniks mööda klassiruumi. Ja kui meil oli tõsised raskused selle harmoonia ülesandega, siis tõstad käe ja küsid professorid ikka, kuidas ikka siin teha? Ja siis, piši, sa ikka kirjuta. Protsessi käigust tuleb ka lahendus. Ja eks ma õppisin sealt väga palju, aga mul oli Eesti pass ja Peterburis ei olnud see viisa küsimus nii lihtne tol ajal. Ja siis mulle tunnes, et äkki ei olegi vaja olla Peterburis selleks, et palju õppida. Sest näiteks Eestis on selline fantastiline professor nagu Ivar Ilja, keda ma ka tundsin ja ma mäletan, et ma arvan, et mul oli vanematega selline jutt, et kui nad küsisid minu käest, et kelle juures ma tahaksin õppida, Tallinnas ütlesin Ivar Ilja. Ma teadsin. Ja minu suureks rõimuks ta nõustas mind oma klassi võtta ja tõepoolest aastal 2010 jaanuaris ma tulin Nõmmele. Mäletan väga hästi seda. Ütle, kas sa siis eesti keelt oskasid hästi ka? Ei osanud üldse. Ja õppisid välkkiirelt? No ütleme nii. Muidugi ma õppisin eesti keelt venekeelses koolis Narvas. Ja muidugi, kui sa elad Eestis, isegi kui sa ei ela mitte Tallinnas või Tartus või Pärnus, kui sa elad venekeelses linnas, nagu Narva tollel ajal oli ja siiamaani on, sa ikkagi puutud kokku eesti keelega. Ja see loob sellise nagu baasi selleks, et keele selgeks õppida. Aga muidugi see, et sa saad aru kirjakeelest mõningal määral. Ja see, et sa oskad rääkida, nad on kaks sellist erinevad asja. Ja see jällegi rääkida lähtepunktist ja sihtpunktist tihti, kui ühest teisse jõuda ikkagi kulub päris palju aega selle teekonna peale. Nii et jah, lühidalt öeldes ma ei osanud eesti keelt väga hästi, aga jällegi mul vedas. Minu armsad klassiõed ja klassivennad olid väga kannatlikud. Ja nad tihti rääkisid minuga väga aeglaselt eesti keeles ja ütlesid ka, et siin oleks paremini võib-olla niimoodi öelda, siin oleks paremini niimoodi öelda ja see oli fantastiline elukool. Ehk siis, kui ma juba olin natukene vähem kui 3 aasta pärast astumas sisse Eesti Muusikateatri Akadeemiasse, siis see keeleprobleem ei olnud juba nii hull. Ma arvan, et see keeleprobleem oli siis olematu. Ma mäletan väga hästi. Ma mäletan siin tegelikult väga hästi koolist Jaan Kapiga vestlesite sellises intelligentses vene keeles aeg-alt, siis oli teil portfellid ja kuidagi jätsite väga sügava mulje. Ja siis sinu Eesti aastad olid ka tegelikult põrutavad. See Eesti pianistide konkurssi 2008 võitja. Siis läksid sa edasi veel Hamburgi ja lõpuks jõudsid otsaga Londonisse. Ja Londonis väga kiiresti saadi aru, et sa oled fantastiline ansambli partner. Ja praegu räägi meile natukene põgusalt. Me väga pikalt kõigest ei saa rääkida, aga põgusalt teie duost Michaeliga. No tõepoolest, see ulatub tagasi aastasse 2012, mis oli minu Londoni elu teine aasta. Ma hakkasin õppima Kuningliku muusikakolledži magistratuuris aastal 2011. Ja juba aastal 2012, selle juures on tegelikult üks hea lugu. Kiiresti räägin selle. Meil oli selline väga tark kammermuusika koordinaator Kuninglikus muusikakolledžis. Tema anne oli selles, et
näha inimesi, kes võiksid koostööd teha edukalt. Siis ta teadis, et Michael oli tol ajal just otsimas sükest nagu pidevat klaveri mängijad, et teha viiuli ja klaveri duot. Ja ta teadis ka seda, et mul oli päris palju juba kogemust viiuli ja klaveri repertuaariga ja ma olin ka nagu otsimas sükest püsivat ansambli kooslust. Ja saime kokku Michaeliga. Mängisime läbi, ma mäletan siiamaani. Kõigepealt oli Prokofjevi esimene sonaat, mis on selline hästi dramaatiline teos. Sükese hästi suure sellise sisulise küljega, et Prokofjevka pani sinna väga palju sotsiaalset kriitikat ja kuidas ikka nagu ühiskonna probleeme ja selliseid tragöödiaid, 20. sajandi tragöödiaid ja ka lüürikat ja muinasjutulist lüürikat, mis on Prokofjevist alasi olemas. Mängisime selle läbi, tundus, et täitsa tore. Siis järgmiseks võtsime Brahmsi 3., mis on keegi kirjeldas selle, see on Brahmsi 3. viiuliklaverisonaat on pühendatud Hans von Bühlowile. Ja Hans von Bühlowil olevat olnud sellised tumedad juuksed. See on üsna pealiskaudne kirjeldus, aga tema hing olevat olnud ka siuke nagu tumedamate emotsioonidega täis. Nii et Brahmsi 3. viiulisonaat on kõige dramaatilisem. Selle mängisime ka läbi ja kohe saime teada, et see toimib. Meie esimene suur projekt oli tegelikult Lütoslavski 100-aastasele juubelile või mitte juubelile, sünniaastapäevale pühendatud kontserdisari, mis oli Filharmonia orkestri ja kolledži vahel korraldatud ja meie mängisime Lütoslavski 2 viiuliklaveri lugu. Partiitat ja subitot. Ja eriti partiita on selline üsna, no ma ei ütleks, et see on uue keerukuse tasemel kompliseeritud teos, aga seda ei ole üldse lihtne kokku panna. Seal on selline aleatooriline muusika olemas. Aleatoorika tähendab seda, et sul on näiteks üks osa, teil on 2. Alustate ühes momentis, lõpetate ühes momentis ja mängite seda, mis on ette kirjutatud. Aga see, kuidas te täpselt seda mängite, seda lõiku, seda ette kirjutatud ei ole. Nii et seal on selline dichotomy, ei oska eesti keeles. No, nagu selline nagu võitlus selle korra ja kaose vahel. Väga huvitav. Ja me võtsime selle teosega nii palju aega, et see kuidagi nagu tõi meid kui ansamblid niimoodi kokku. Ja oleme aastas 2012 juba tegutsenud. Ja teil on ka plaate. Meil on 2 plaati ja me väga suure spoileriga ütlen, et kohe varsti hakkame lindistama 3. Nii, mis seal sees kavas on? No, kas võib olla ka Beethoveniga seotud midagi, kui praegu Beethoveni aasta toimub? No spoilers. Beethoveni muusikaga on sinul ka tegelikult ju eriline side olnud suhteliselt varasest lapsepõlvest. Nii et kas tulevad? Räägi siis niimoodi. Tuleb küll. Räägi oma vahel niimoodi. Räägime niimoodi oma vahel. Ei, tohib küll rääkida. No, võib-olla natukene eellugu võiks ka rääkida, et see meie uus Beethoveni projekt, enne kui aasta 220 sai koroona aastaks, pidi ta olema Beethoveni aasta. Nii et, ja me ikkagi väga loodame, et sellest veel saab Beethoveni aasta. See on siuke nagu pigem siuke nagu laiemas perspektiivis kultuuri selline kultuuristrateegia, mida meil on vaja. Jah, on küll. Aga jah, me tegime seda plaati, mis esimesena välja tuli. See oli Hollandi plaadifirma Challenge Recordsi jaoks. Selle pealkiri on The Great War Centenary. Ja selle peal on teosed, mis on seotud esimese maailmasõjaga. 3 sonaati klaverile, viiulile ja klaverile tegelikult. Beethovenil on klaverile ja viiulile. Sellest me räägime veel. Aga tagasi selle esimese maailmasõja plaadi juurde. Ja seal on siis Respighi sonaat
Janaciki sonaat ja Debussy sonaat, mis on kõik väga erinevad, aga neid seob just see esimese maailmasõja draama. Ja ka üks kaasaegne teos helilojalt Kenneth Haskettilt, mida me tellisime temalt just selleks, et ta niimoodi mõtleks selle 100 aasta peale, mis on möödunud esimesest maailmasõjast ja paneks neid mõtteid muusikasse. Et see oli meie esimene projekt Challenge Recordsiga, siis meil oli ka Lutoslavski ja Penderecki kogutud teosed viiulile ja klaverile ja see oli Briti plaadifirma Delphian Recordsi jaoks. Praegu on muidugi selline tõsine aeg, et Pendereckist mõelda, sest ta kahjuks lahkus seast just hiljuti. Ja meie saime ju temaga täitsa koostööd teha siis, kui ta tuli Londonisse Park Lane grupi koncertidele aastal 2015 jaanuaris ja meie mängisime siis tema esimest viiuleklaveri. No mis ta ütles teile? Ma mäletan seda nii hästi, me oleme Purcell Roomis. Mängisime läbi, see on väga põnev teos tegelikult. Seal on Bartoki mõjusid ja natukene Šostakovitši mõjusid, aga mitte veel nii palju. Ja väga palju sükest nagu, see on esimene teos, mis tegelikult oli kirjastatud Penderecki poolt. Ja see on lühike, üle 10 minuti, aga 3 osa ja teine osa on absoluutselt 100% Bartok. Et see on nagu folgimuusikast on seal, rahvamuusikast on seal sellised iseloomujooni, aga see on väga modernistlik. Ja see on väga palju selliseid harmooniaid, mis on mitte just väga esteetiliselt mõnusad, ütleme nii, pehmelt öeldes. Ja siis mängisime läbi, siis küsime maestro, et mis te arvate? Siis ta ütles, more pesante. See oli ainukene asi. More pesante. Ehk siis midagi jäänud. Nii et seal plaadi peal on see pesante, see raskus on seal. No me ikka väga loodame selle peale, et plaadi peal me ikka saavutasime selle. Ja see on siis see eellugu. Selle 2 plaadi eellugu ja just Challenge Recordsiga meil sündis selline mõte, et võiks kõik Beethoveni klaveri ja viiulisonaadid ikkagi plaadi peale panna. Ma kusjuures tahaksin ka selle see on üks kokkusattumas. Ma tean, et see saade, mida me praegu lindistame, tuleb välja reedel, eks ole, 26. juunil. Ja üks asi veel, mis tuleb välja 26. juunil, on väike single, mida me lindistasime siis, kui me tegime oma esimese maailmasõja plaati. Selleks on väga ilus, esteetiliselt mõnus lugu. Kasutades seda sõnastust, mis ma just tegin. Ja selleks on Edward Elgari Saluda mua. Mis on absoluutselt fantastiline. See on nagu kevadine, selline suvine nagu väike kaart, nagu armastuskaart, nagu, mis ta kirjutas oma tulevasele naisele. Ja selle me lindistasime siis, kui me tegime seda plaati ja siis see välja ei tulnud, aga just reedel see tuleb välja kui väike single, digital single. Siis me saame panna 2 laiki kohe meie saatele ja siis sinu singlile. No nii, okei, ütlesin ära. Ja kui kõik hästi läheb ja kui piirid uuesti kinni ei panda, siis 2 nädala pärast ma olen juba Belgias ja seal me hakkame stuudios aega veetma ja Beethoveni 10 klaveri ja viiulisonaati ikkagi sisse mängima. Ma mõtlen, mis töö on tegelikult ees. Meil on paar küsimust sulle veel. Meil on huvitaval kombel juhtunud niimoodi, et kõik külalised, kes on siin saates käinud, tabavad ühel hetkel ennast küsimuse otsas, mis puudutab Edward Tubinat. Mida tähendab Edward Tubina muusika sinule? No, ma mäletan väga hästi muidugi, kui ma mängisin tema Mart Saare teemale ballaadi, mida võib-olla on suurem osa Eesti pianistid ikkagi mänginud. Vist kõik vist peavad korraks mängima seda. Fantastiline teos, fantastilised kõlakujundid. Mulle väga meeldib Tubina muusika. Ma olen mänginud ka tema prelüüde ja tema sümfooniad on väga põnevad. 5. sümfoonia, 6. sümfoonia. See on väga, tõesti, ta on võib-olla Eesti kõige suurem nagu
maailma sümfonist. Nii me loodame, et te Michaeliga saate sealt kõvasti repsi veel. Aga mida sul oleks veel soovitada? Vaat just me praegu oleme mõelnud ka, et praegu on 21. sajand. Me oleme seal väga alguses. Sina tegeled 21. sajandiga, aga tundub ka süvitsi, kui sa niimoodi analüüsid need targalt. Mida sa soovitaksid praegu ühele noorele, kes praegu harjutab, tahab saada tipuks? Sina, kes oled tegelikult siiski läbi murdnud igast erinevatest raskustes, endale väga korraliku karjääri tekitanud. Mida sul oleks kõige rohkem soovitada sellisele noorele? No see on päris suur küsimus. Ja loomulikult. Me üldse ei teagi, mis saab muusikakultuuris, muusikalises kunstist pärast seda kriisi. Kõik on juba rääkime sellest, et meil on vaja uut formaati, mingisugust uut normaalsust. Ja siis on see teine osa inimesi, kes räägivad, et võib-olla see normaalsus oligi probleem. Nagu näiteks, et miks meil on vaja nii palju lennata. Ja kõik need orkestrid käivad tuuridel, eks ole, ja kogu see, mis on selles sees, selle protsessi sees, et äkki see ei olegi jätkusuutlik. Ja need on suured küsimused. No, kui ma mõtlen, ma arvan, et mu enda jaoks oli võib-olla kõige tähtsam see, et ma olin alati nõus tegema erinevaid asju muusika sees. Et see on uurimustöö, mängimine, õpetamine, seminaride läbiviimine, kõik need lugemine, kirjutamine, muusika kirjutamine, tekstide kirjutamine. Ma arvan, et paindlikkus on tulevikumaailmas kõige tähtsam. Ma ei tea, kas robotid hakkavad mängima klaverit varsti või kui nad juba mängivad, muidugi klaverid on juba robotid või on juba see algoritm, kes võib seda mängida. Me ei tea, mis sellega juhtub. Aga ma arvan, et kui me alati saame vaadata seda laiemat perspektiivi ja olla paindlikud, ma arvan, see on tähtis. Kas seda puudutab sind kui Brexitiga seotud inimest ka väga? Kas teil läheb keerulisemaks nüüd reisimine? Räägitakse igast jutte juures just nimelt, kas orkestritel ja kõigil on väga palju keerulisem just sellega reisida. Mis sa sellest arvad? No, või saaks pool tundi vastata sellele? Saaks küll. Ja ei saa. Ütleme nii, et ma arvan, et see ei oleks kellelegi saladus. Et kui mul oleks Suurbritannias hääle õigus, ma ei oleks Brexiti poolt hääletanud. Ma arvan, et see ei ole mitte kellelegi saladus. Ja ma arvan, et see on suur viga. Ma arvan, et need probleemid, mis meil globaalses perspektiivis maailmas on, nendega ei ole võimalik toime tulla, kui me ei mõtle sellise kollektiivsete lahenduste peale. Ja Euroopa Liit muidugi kõigi oma probleemide juures on ikkagi see organisatsioon, mis näitab seda nagu kompassi. Saab see öelda? Et kuhu maailm võiks liikuda. Kui me mõtleme näiteks kas või suurte korporatsioonide maksusüsteemist või sellistest asjadest. Et Euroopa Liit on ikkagi teinud päris palju selliseid nagu häid asju. Jällegi, ärme minge detailidesse siin. Mu endale, no mul on Eesti pass siiamaani. Ma ikkagi tunnen ennast väga ikkagi Eesti inimesena, Eesti muusikuna. Mulle tohutult meeldib Eestis olla, mängida, kus juures ikkagi tulles tagasi selle Beethoveni projekti juurde. Me Michaeliga tegime novembri lõpus Eestis ka Beethoveni selle sarja raames kontserte, mis olid täiesti fantastilised. Meile mõlemale tundub ja me töötasime ka, tegime meistrikursust sellest akadeemia uues majas, mis on nii ilus. Mul on nii hea meel tõsiselt, et meie Tallinnas on nii fantastiline muusikaakadeemia, kes nagu sai hakkama selle uue saali ehitus, kes on tõesti, see on nii positiivne nähtus. Ja meile mõlemale tundub, et Eesti publik suhtub klassikalisesse muusikasse väga tõsiselt. Ja nad ei karda klassikalise muusika, no ütleme nii, selliseid
kõlakombinatsioone, mis võib-olla ei ole esteetiliselt mõnusad. Natukene sellise nagu koledaid kombinatsioone või siis keerukus, mis peegeldab maailma keerukust. See on tõesti väga tähtis ja see on fantastiline võimalus, kui on võimalik selle Eesti publikuga kontaktis olla. Aga ma nüüd jälle tegin väikse tiiru ja... Aga see on ka niivõrd ilus mõte, millega tasapisi otsad kokku võtta. Aga on ju, eks ole? Ma tahaks veel midagi kõige lõpuks. Vaata, meil on tõesti ärevad ajad, kriisid, me ei tea, mis saab, Brexitit, nagu sa ütlesid, et mis võivad ka muusikaelu väga lähedalt mõjutada. Ja samas on mul jälle sisemine tunne, et kogu nende asjade valguses inimesed võib-olla just tahavad sellist ülendavat kunsti järjest rohkem tarbida. Ma isegi võib-olla ei küsi sult, ütle lihtsalt, et või on ju see ülendamis soov kuidagi järjest suurem inimestel? Jah, ma arvan, et nagu Nietzsche ütles, et ilma muusikata oleks elu viga. Et elu ei oleks õige. Ja ma täitsa selles mõttes nagu olen temaga nõus. Ma arvan, et kõige parem muusika omadus on see, et ta justkui tules tagasi meie esimese teema juurde. Et ta räägib meie kõigiga selles abstraktses keeles. Ja kui me aksepteerime seda, et seda keelt ei ole võimalik tõlkida meie päris keelde, nagu verbaalsesse keskkonda, ei ole võimalik seda tõlkida. See annab hoopiski teistsuguse mõõtme, teistsuguse dimensiooni muusika kogemusele. Ja nagu sa ütlesid, ülendav, see on väga hea sõnas. Ja Beethoveni jaoks oli väga tähtis. See sublime. See aspekt, mis... ja mitte ainult tema muusika. Ühest küljest on see sublime, ehk siis see nagu ülendav kunst. Ja teisest küljest on see struggle. Through struggle to victory. See narratiivi arhetüüp. Et läbi võitluse võidu poole. No võt, ja selle pinnalt me saamegi oma saate kokku võtta, sest aeg on meil jõudnud sinnamaani. Et meie Maksimiga oleme vanad sõbrad ja lähme linna peale edasi ajama neid asju, nagu me oleme alati teinud. Teeme nii. Suur aitäh, Maksim, et sa tulid meile täna saatesse. Suur aitäh sulle, Johan, ja suur aitäh sinu kuulajatele. Ja me väga hea meelega kutsume sind veel ja veel rääkima. Au ja rõõm. Ma loodan, et sa siis doktoritöö kirjutad varsti valmis. See on tegelikult valmis. Ma andsin selle sisse. Ootan kaitsmist. No vaat, siis me ootame, kuna see prindituna tuleb, me hakkame lugema seda kõike. Aitäh sulle veel kord. Aitäh. Selline oli meie Spotlight Maksim Šuraga. Likeige meid, subscribeige kõiki neid asju, siis te näete juba järjest rohkem väikseid killukesi tegemistest, meie fantastiliste külaliste väljaütlemisi, mõtteid, kõike seda. Kohtume juba järgmisel korral.